Départ de cette 8e et dernière course, 1500 mètres à parcourir, avec Seven Silva bien parti, Callis Jump, Flying Arrow qui va diriger les opérations, Flying Arrow devant Callis Jump, Seven Silva qui tire en 3e position, Street Bite, on retrouve Patrol Mission, ensuite Biometric, Plane of Wisdom qui évolue à l'extérieur, à l'arrière Charles My Boy, New Golden Age, Fortissimo en queue de peloton. Flying Arrow est parti sur des bases élevées en quittant le tombeau à l'Arctique pour entamer la descente. 4 longueurs d'avance environ maintenant sur Callis Jump. Seven Silva est installé en 3e position sur les barres. Street Bite, Patrol Mission, Plane of Wisdom, Biometric à l'arrière. SMN New Golden Age, Charles My Boy et Fortissimo ferment toujours le cortège à 600 mètres de l'arrivée à la rue du gouvernement. Flying Arrow n'est pas inquiété, et même si Callis Jump se rapproche. Seven Silva très bien en 3e position. Plane of Wisdom lancé de loin. Street Bite est dans le coup. Patrol Mission, Fortissimo va commencer son effort. New Golden Age qui arrive lui aussi à l'entame du dernier virage maintenant avec Flying Arrow. Callis Jump qui va l'accrocher. Flying Arrow tente de tenir jusqu'au bout. Callis Jump va faire l'effort maintenant à l'extérieur. Flying Arrow qui a toujours le meilleur. Cependant, Flying Arrow peut-être pour faire honneur à Intercontinental. Flying Arrow sous la monte de Nouresh Juglal va l'emporter. Victoire de Flying Arrow, l'outsider de cette dernière course. C'est parti pour la 5e épreuve. One Direction sollicité à la corde. C'est Independence qui va déborder tout le monde pour prendre les choses en main. Independence avec The Byzantine. Charleston Hero va passer devant The Byzantine. One Direction, Mambo Rock, Turbulent Air. Et puis on retrouve In a Million en queue de peloton. Charleston Hero a pris le relais en tête de cette épreuve, largement devant Independence. Ensuite, on retrouve The Byzantine. Turbulent Air, toujours à l'extérieur de One Direction. Mambo Rock, le favori nullement pressé. Bien retenu en avant-dernière position, tout comme In a Million qui va se manifester au finish. Charleston Hero, donc, s'étend bien en tête au tombeau malartique. 2 longueurs et demie d'avance maintenant sur Independence. Ensuite, on retrouve les autres derrière. Turbulent Air va tenter de revenir à la hauteur de The Byzantine. One Direction, puis on retrouve Mambo Rock. Et finalement, In a Million, bientôt 600 mètres à courir pour Charleston Hero, qui tient le bon bout, qui entame très très bien sa course. Il sera dangereux. Independence, The Byzantine, Turbulent Air est toujours dans le coup. One Direction, Mambo Rock et In a Million, les 2 redoutables finisseurs, ne se sont pas encore illustrés avec Charleston Hero, maintenant qui a une très bonne marge de manœuvre sur Independence, Turbulent Air, The Byzantine. Derrière, Mambo Rock commence maintenant son effort. In a Million sollicité également. Charleston Hero face à Independence. Charleston Hero à l'extérieur. Il y a le magnifique retour de Turbulent Air et de Mambo Rock. Independence a pris la mesure. Entre-temps de Charleston Hero. Independence s'impose devant soit Turbulent Air ou Charleston Hero de base. C'est parti pour cette première course. Bon départ pour Chap Trap, pour Fury. Également, Special Force sollicité à l'extérieur. Silver Heritage qui s'est calé tout de suite en 3-4e position à l'extérieur d'Anton Ruskin. Ensuite, Senos Guest, Star of Zeus, Applejack, Red Indy et Fortissimo. Chap Trap est parti aux abords du tombeau à l'Arctique avec une longueur d'avance sur Fury, Anton Ruskin. Special Force reste à l'extérieur. Silver Heritage bien placé en 5e position. Ensuite, eh bien, on retrouve Star of Zeus qui évolue à l'extérieur de Senos Guest, Applejack qui est en train de tirer à son extérieur, Red Indy, Fortissimo en queue de peloton. Environ 600 mètres à parcourir dans cette épreuve. Alors Chap Trap reste toujours devant avec Fury qui n'est pas mal aujourd'hui à son extérieur. Anton Ruskin bien placé. Special Force, Silver Heritage, Star of Zeus. Fortissimo va commencer de loin son effort, accompagnant dans son sillage maintenant Red Indy. Et on retrouve Senos Guest qui attend la ligne droite finale. Applejack est sous pression à l'entame du dernier virage. 300 mètres à parcourir pour Chap Trap. Fury, attention à se montrer dangereux en pleine ligne droite. Anton Ruskin cherche le passage à l'extérieur. Silver Heritage va bien conclure. Star of Zeus, Fortissimo, Chap Trap qui s'accroche avec Silver Heritage. Fury, Silver Heritage à l'extérieur termine le plus fort. Silver Heritage, Chap Trap. Silver Heritage va l'emporter devant Chap Trap. Anton Ruskin, Fury et les autres.
Départ de cette quatrième course, 1600 mètres à parcourir avec Declarator qui est sollicité, également African Pharaoh, mais Declarator va aller diriger les opérations devant African Pharaoh. Ensuite, on retrouve Springman, Nordic Chant en épaisseur pour l'instant avec Ali Tarot Trail, Divine Connection. Talbec est repris par Jamir Ali Hossein, Console of War et The Barrister, les choix entament la montée. Declarator avec Bassante sur le dos qui est parti, une longueur d'avance environ maintenant sur Springman qui évolue à l'extérieur. Il y a African Pharaoh, Nordic Chant, un parcours assez difficile, à Ali Tarot Trail qui n'est pas mal en 5e position, 5-6e. Ensuite, Divine Connection, Talbec sur les barres, Console of War, The Barrister en pleine descente. 800 mètres à parcourir pour Declarator qui peut se montrer solide dans ces conditions. Springman, Nordic Chant toujours compliqué en dehors. Il y a African Pharaoh, Ali Tarot Trail qui va maintenant progresser. Console of War est également lancé, Divine Connection. Talbec toujours sur les barres et The Barrister à la rue du gouvernement. 400 mètres à parcourir pour Declarator, accroché un peu par Springman. Ali Tarot Trail qui a pris le first run sur Console of War, Divine Connection et les autres à l'entame du dernier virage avec Declarator, Ali Tarot Trail lancé maintenant à l'extérieur. Il y a également Springman qui est là. Springman, Ali Tarot Trail, temps de revenir. Springman, Declarator. Springman à l'avantage. Divine Connection termine en bolide lui aussi. Springman, Divine Connection. Springman, Divine Connection. Springman, Akshay Balou. Départ de cette deuxième épreuve, 1500 mètres à parcourir avec Till Dawn à l'intérieur. Well Connected, Captain Gone Wild sont également sollicités. Royal Resolution, Cash Call va se mettre à l'extérieur. Cash Call de Patrol Officer, Heart of Darkness est en épaisseur. Ensuite, Curve Angels, Why Wouldn't You. Well Connected pour diriger les opérations. Bientôt tombe à l'Arctique devant Captain Gone Wild qui va évoluer à l'extérieur. Till Dawn s'est placé tout de suite en 3e position. Il y a Royal Resolution juste en dehors. Camel Cavour qui n'est pas mal non plus. Heart of Darkness évolue en 3e épaisseur. Cash Call dans le dos de Camel Cavour. Patrol Officer qui va quitter les barres pour essayer de se mettre dans le dos de Camel Cavour qui se montre un peu difficile ici sur quelques foulées. À l'arrière, Why Wouldn't You avec Choir of Angels. Bientôt plus que 600 mètres à parcourir dans cette épreuve. Les choix accrochent la rue du gouvernement. Attention à Well Connected, à Cacho Charas devant Captain Gone Wild, Royal Resolution, Till Dawn. Camel Cavour déjà sous pression, Out of Darkness avec Patrol Officer. Cash Call doit être repris par Manuel Nunes à l'arrière. Et puis il y a Why Wouldn't You. Les chevaux entament le dernier virage avec Well Connected qui tente de partir. Captain Gone Wild, Till Dawn vont essayer maintenant de revenir sur Well Connected. Patrol Officer également à l'extérieur fait bonne impression pour bien terminer. Patrol Officer, Well Connected, Till Dawn avec Patrol Officer pour l'emporter devant Till Dawn. Cash Call est revenu de très loin alors que Camel Cavour a peut-être eu un... C'est parti pour la 8e épreuve. Alors en bon départ pour notamment Fury à l'intérieur qui ne cède pas la corde à Wendell. Ensuite Two Moon Junction. Puis il y a Engage and Beware, Icebreaker, Middle Path, Game Loft, Take Off Mode. Derrière Ernesto et Applejack. Fury, le favori, ne laisse le soin à personne de diriger le train ici. Wendell, le gris, va se mettre dans sa foulée. Engage and Beware a une course tranquille en 3e position avec Two Moon Junction, Middle Path, Icebreaker à son extérieur. Un peu plus loin Game Loft, Take Off Mode, Applejack et finalement Ernesto. Avec l'avantage pour Fury et Wendell, toujours dans sa foulée. Engage and Beware, très bien placé en 3e position côté corde. Puis il y a Two Moon Junction, Icebreaker toujours en dehors de Middle Path. Puis on retrouve Game Loft, Applejack est sollicité légèrement, Take Off Mode et finalement Ernesto avec Fury qui entame très bien sa course. Le favori Wendell maintenant pratiquement à sa hauteur. Engage and Beware sera dangereux s'il maintient le rythme. Two Moon Junction également là. Ensuite on retrouve Middle Path qui commence son effort derrière à l'entame du dernier virage. Fury maintenant va lancer le sprint final. Wendell en pleine piste alors que Engage and Beware va chercher l'intérieur. Non, il ne peut pas l'avoir. Game Loft également termine très bien. C'est Game Loft qui va se détacher. Game Loft se montre supérieur dans ce lot comme on le prévoyait un peu. Victoire de Game Loft facile devant Middle Path et Icebreaker.
Départ de cette troisième épreuve, 1650 mètres à parcourir, avec Al Sacra, Texas Sky à l'extérieur, Divine Connection également bien parti, Texas Sky, Divine Connection, Al Sacra, Paddington's Luck, The Great Crusader, il y a Nordic Chant qui évolue en dehors, suivi de Down Under, Top of the Rock, Console of War à l'arrière avec Uncle JB. Donc Texas Sky, Paddington's Luck s'est mis à l'extérieur de Al Sacra. Divine Connection évolue en 4 à 5e position. Il y a Nordic Chant, The Great Crusader, le favori qui est 6e pour l'instant, celui de Down Under. Console of War à l'arrière, Top of the Rock et Uncle JB en pleine descente. 950 mètres à parcourir pour Texas Sky qui n'est pas inquiété en tête, mais Paddington's Luck reste aux aguets et dangereux à l'extérieur de Al Sacra. The Grey Crusader est toujours 6e. Devant lui, il y a Nordic Chant et Divine Connection surtout, et qui va très bien en 5e position. Down Under, Console of War va maintenant se rapprocher, Top of the Rock. Uncle JB à la rue du gouvernement à 500 mètres de l'arrivée. Texas Sky, Paddington's Luck, Al Sacra toujours en tête. Console of War contourne le peloton. Nordic Chant, The Great Crusader attend son heure. Divine Connection est pris dans un tiroir pour l'instant, 5e position. Down Under à l'arrière, Uncle JB va commencer son effort avec Top of the Rock à l'entame du dernier virage. Alors Texas Sky, Paddington's Luck qui fait la meilleure impression à l'extérieur. Al Sacra est également là. Paddington's Luck, quel avantage. Texas Sky qui tente de s'accrocher à l'extérieur. Divine Connection termine en bolide. Texas Sky avec Divine Connection, Paddington's Luck, mais Texas Sky, le 9 va aller jusqu'au bout. Texas Sky